Assalamualaikum and good morning. We are from section 5, group 4, and today we will present about our group project. Okay, my name is Muhammad Azil bin Mizan. My name is Muhammad Amir Amirul bin Alias. My name is Wan Safran Aiman bin Wayami. My name is Muhammad Hanafi Adli bin Ahmad Somli. Okay, for the question 1, untuk soalan 1, dia soalan dia kita kena gunakan chain rule untuk cari dW per dt. First, kita kena cari setiap representative dia untuk X, Y dengan Z. Jadi differentiate, kita gabungkan untuk mencari dW per dt dan dapatlah jawapan dia. Untuk simulation, kita dapati bahawa jawapan dia sama dengan manual calculation. Untuk 1B, soalan suruh untuk show the function Z sama dengan ln square root S square plus Y square sama dengan X. Yang ni lah. Okay, first kita kena simplify the equation. Dapat 1 per 2 ln S square tambah Y square. Lepas tu kita kena cari untuk representative X dengan Y. Dah dapat, kita masukkan dalam equation dan dapatlah sama dengan 1 dan dua-dua adalah proven sama. Simulation pun dapat jawapan yang sama, iaitu 1. Okey, untuk 1C1, dia suruh cari dz per dx dengan dz per dy kalau z sama dengan x, xy. Jadi mula kita kena cari dz per dx untuk representative for x. Lepas tu cari representative for y, dapat ni. Lepas tu tambahkan dengan sama kosong, dapatlah jawapan. Simulation pun dapat jawapan yang sama. Untuk 1C2, teknik yang sama, kita kena cari dz per dx dulu dengan dx per dy, dz per dy, dan dapatlah jawapan. Simulation pun sama. Okey, untuk soalan kedua saya serahkan kepada Muhammad Amirul. Okey, untuk soalan kedua, soalan question 2A, given the double integral, R is the region in the first quadrant bounded by the circle x square plus y square equal to 4 and x square plus y square equal to 24. Question 1, sketch the region bounded by the equation for the first quadrant. Okay, first we find the radius x square plus y square equal to 4. Radius we get plus minus 2 and x square plus y square equal to 24. We get the radius plus minus 5. Okay, then we use that radius to get the area region. Then by using simulation, we just simply type plot and put the equation and put the radius, then we will get the bounded region for the circle. Then for the question 2A, evaluate the double integral by using suitable coordinate system based on the interval from the region. Question 2A1. Okay, untuk soalan ni
kita ambil R double integral limit pi kosong per kosong dan 2 pi per 2 dan kosong R cos theta R sin theta R di theta, dan just masukkan nilai, kita integralkan dia, dapat 609 per 8 unit. Dan untuk dia punya simulation, menggunakan Maply, first kita perlu restart dulu. Lepas tu just letak dia punya equation dan dia punya limit tu, and dia akan automatic integral untuk kita dan dapat dia punya result sama dengan manual calculation. Untuk Q2B 1, given the triple integral, sketch the cylinder and its projection on the suitable. Dia bagi cylinder x square plus y square equal to 16 and between the plane z equal to -5 and z sama dengan 4. Jadi first x square tambah y square sama dengan 16 tu, kita boleh dapatkan dia punya radius plus minus 4, dan nilai positif z adalah 4 dan negatif z adalah -5. So kita akan dapat dia punya silinder. So untuk simulation, just masukkan dia punya equation dan dia punya limit, dan kita akan dapat satu silinder yang cantik ni. Dan untuk question 2 B2, evaluate the triple integral using any suitable coordinate system for the boundary equation Q2 B1. Kita ada R equal to 4, theta kosong, theta 2 pi, z -5 dan 2 dan -4. Lepas tu dia triple integral, limit dari 2 pi kosong, limit 4 kosong dan limit 4 -5 R square dz dr d theta. Habis semua calculation, kita akan dapat result dia sama dengan 394 pi. Sama juga dengan dia punya simulation, dia punya final calculation dia tetap sama. Okey, saya pass untuk soalan Q3. Okey, saya akan cepatkan soalan 3. Jadi soalan 3A, dia nak kita cari nilai work done for C1 dan C2 daripada point 0 hingga ke 3 along the following curve. So, untuk A1, nilai F yang diberi adalah 2X tambah dengan Y kuasa 2, dan dx pula sama dengan dx tambah dy. Jadi C1, di mana C1 adalah Y sama dengan dx. Y adalah Y sama dengan 3X. Jadi dx per dy per dx adalah 3. Jadi tinggal masukkan nilai ke dalam formula dan integrate, kita akan dapat jawapan 252. Untuk simulation A1, kita juga dapat nilai yang sama dengan manual solution. Untuk 2 pula, teknik yang digunakan adalah sama dengan teknik untuk mencari nilai di soalan A1, cuma hanya bertukar ialah C2. C2 persamaan dia Y sama dengan X kuasa 2. Jadi dy per dx dia adalah 2x. Just masukkan nilai dalam formula dan integrate, kita akan dapat jawapan yang sama, 252. Dan untuk simulation solution pula, setelah melakukan simulation, kita juga dapat nilai yang sama dengan manual solution. Untuk 2A pula, dia nak cari nilai potential function of F. Jadi F persamaan dengan 2X tambah Y kuasa 2. So kita guna formula seperti berikut, dan setelah kita melakukan pengiraan di mana kita combine 1 dan 2, kita dapatlah potential function of F, iaitu 2X kuasa 2 per 2 tambah
Y kuasa 3/3 tambah K, di mana K ni adalah arbitrary constant. Untuk manual solution pula, kita dapat adalah sama seperti mana dalam manual solution. Untuk soalan 3C pula, dia nak kita cari, soalan nak kita verify work done yang dikira di question 3A dan question B adalah sama, dan mengapa jawapan work done itu adalah sama. Jadi kita guna formula seperti berikut, di mana X1 bersamaan kosong, X2 bersamaan kosong, Y1 bersamaan dengan X1 sama kosong, Y1 sama kosong, X2 bersamaan 3, Y2 sama dengan 9. So, kita cuma masukkan nilai projection function ke dalam nilai seperti berikut dan melakukan pengiraan, kita akan dapat jawapan 252. Dan mengapa jawapan work done adalah sama? Kerana F ini adalah conservative force free. So, untuk manual solution pula, kita dapat jawapan yang sama. Untuk question 3D pula, dia nak kita cari surface integrate untuk first contact portion. Jadi kita just masukkan nilai ke dalam formula berikut dan melakukan integration, dan kita akan dapat jawapan 81/2 3 unit kuasa 2. Untuk manual solution, untuk simulation solution pula, kita dapat jawapan yang sama dengan manual solution. Itu sahaja daripada question 3. Seterusnya question 4. Mai tak buka. Okay, untuk soalan nombor 4 ni, soalan beritahu compute the flux of water flowing through the surface of the paraboloid across the velocity field without using Gauss theorem. So kita akan dapat Z sama dengan 4 tolak 3 X kuasa 2 tolak 3Y kuasa 2. Kemudian flux kita akan dapat, kita kena double integralkan F ds, dan kita akan dapatkan flux sama dengan inner pi per 2. Lepas tu untuk simulationnya, jawapan yang sama dengan manual calculation punya. Okay, kemudian untuk soalan 4A2, so kita kena evaluate double integral F and ds by using Gauss theorem. So kita akan double integral F ds, dan kita akan dapat 3 pi per 2. So untuk maple solution, kita akan dapat ikan yang maple solution yang simulation punya sama dengan yang calculation. Okay, untuk soalan 4B, soalan so kita cari work done by the force field along the curve C. So untuk nilai Z, kita akan dapat sama dengan 1, dan radius pun akan dapat sama dengan 1. Kemudian kita akan integral F dr, double integral yang jawapan yang kita dapat seterusnya, dan akhir sekali kita akan dapat nilai pi over 2. So untuk maple solution dia, proven yang nilai dari simulation tu akan dapat sama dengan nilai yang manual calculation punya. So itu saja dari saya.